College asai klembom, alangli ta methang asai pini che-o, ekam un-edet amatsi pini bangso asai along nangchetongdun un-edetlo. Seta alangli sitame, ajat apor along sitame, alangli tame nangchetongdunji aphan ke bor-ipo lapen ajat apor along sitame la bidi sore nangkepidun aphan ke alang ta dolo pusi lamchak nangchepidunlo. Hai, sitame, bangsi kardom pajirlo, lapen laso jangsi nanglitum chetong rapet, pherangke keklem rapet akorte atum aphan sitame neli pen kardom pajirlo, kardom. Itum pini dak mo pen heta itum object of the meeting kethan. Ke itum isi abangke lamthe methang jongsi kepangchuli pulo tangte penang an alam neli prang thanlo, alangli kethan abangke East West lason lamthe kopilo ho, kachekompi lahaihui alam ta thanlo. Lasi lahaihui lamthe ilitum along pherangke atum jongsi lamthe chepangchoji pulo tangte labangso kechepangchoji aphan labangke Karbi Lammet Amei ahin pen akimi Karbi Lamthe Amarjong dictionary, akimi Karbi Lamthe Amarjong do, nanglitum chikinoi. Akimi Karbi Lamthe Amarjong, hadak abang spelling kosonsi lamthe ke-enji ma, nanglitum hadak chikinoi, komane jongsi nanglitum ketok along lason alamthe spelling kosonsi lason penang, nanglitum kethakji aphan ta hala nelitum abangke akaprek kali, nelitum kachiki pon do, kachirit dam do, lake Karbi Lammet Amei aphansi nelitum ke chiki pamelo, labangso alamthe ke abangke ke-en dam ke nelitum akimi Karbi Lamthe Amarjong, halaso alo alongsi dictionary pen alamthe si nelitum kevang. Bijoy Sing Kro alangli ketok ta labangke Karbi Lamthe Amarjong labangso dictionary abangke Karbi Lammet Amei pensi approve lo, approve lo lapen print ta print detlo. Non aphi an abangke konane kechokche kelele pu abangke chihidi dobomlo. Pusitame Karbi Lammet Amei pen demdemlo apot, hala abangke komane jongsi nangpu sitame nanglitum abang kethak atovar neli ning kehang pen kali. Ni. Dongmukak ba Dokmoka lo. Hithi along kevang, lake isi arni keme ba isi phurkimo lo, ning karong arni, lake Howraghat LAC ba Howraghat Sub Division angkang along kedo-an apherangke atum chingrumsi, pherangke hejan klemrapet apherangke atum an kesung keboi ahut kacherap chetoji aphan pura Howraghat Sub Division Press Club amahang patheklo. Lapen labangso a Press Club amahang pathek along kadokave alanglitum pherangke klemrapet atum an chedonsa pen meiphu arpu ke lake James Milik, alangli ke keklem abarim nai abang pulo, ningkan 20 keso selo bon alangli keklem neli kechini ateng. Alangliphansi meiphu arpu pekponlo, lake ning arong parpik alam lo. Lapen secretary chunbang abangke Jirsong Terang, alangliphansi alanglitum chedonsar pen pekponlo, ove kimi sitame alangli ta thekreset pen ningthelo, apuno chak choklim pusi ningthelo. Lasi pini labangso amahang kethek, Howraghat Sub Division Press Club amahang pathek, laso along nelitum District Press Club ahoi kongchunbang akehai Danielson Bey pen nelitum nangchetonglo lapen ning aronglo, lapen nelitum ahin pen sitame alanglitum keklem kedam kemesenji aphan hirjume pajirdunlo. Kardom. Pini ilitum aphan kopai keme pusi ilitum anuttin ta chechini nangpo. Adim abangke ilitum keklem nangji akam dopik, Howraghat Sub Division angkang a news mukha collect nangji dopik, lapen ke rat atum keboi kesung ilitum kachini nangji dopik lang, latum aphan kosonsi atok ano alam ilitum kerip dolongji ma, lapen kedo kesung kerap dolongji ma, laso aphuthaksi ilitum pini labangso a Press Club keseng along apot lake ilitum aphan mepik alam pusi neli mathalo. Lasi ilitum anuttin sitame ladak klembangphu bangpi do-an atum sitame ilitum nat nat chidin chebobe pin pen ilitum ning isi epengvet pen ilitum chi-ot thipsi ilitum klemrappetsi ilitum pangtang nangpo.